No tere, tere! Gustavi Koogi saaga jätkub edasi. Paljud siis teavad, et pühapäeval ma ostin Gustavi Kooke, kus oli siis sees ekstreemsed lisandid, traaditükid, mis ei tohiks seal sugugi olla. Ma olen olnud Gustavi fänn juba päris kaua aega, alati ostad nende tooteid vähemalt 3 korda nädalas külakostiks viinud. Sellel aastal mulle eriti meeldivad veel kihilised küpsised hapukoore šokolaadi. Ja kus juures ka seal ma olen pannud tähele, et on mitmel korral suvel olnud hallitusplekke. Aga pole hullu, kraabin ära ja söön edasi. Aga jaa, traaditükid on juba ekstreemne. Ja sealt vabandati mulle antavat mingi 20-eurone kinkekaart, mis on otsa loomulikult vähe. Ja siis täna tuli mulle kiri, et mind kustutakse sinna tsehhi. Kui hästi nad ikka teevad enda tooteid. No absoluutselt ma usun, et te teete hästi, aga vahepeal lihtsalt saatus teeb enda korrektuurid ja te olete pidevalt enda kooke kõige paremateks pidanud Eestis ja saatus näeb ja teeb mingi prohmaka. Nii et kunagi ei tohi ennast väga kiita. Las kiidavad kliendid. Aga siiski, õpime kõik. Kõige kaunist teile!